Peace of the world, yeah. This is OkrasmountzioN talking. I'm back again with another reaction as usual. Back again with another reaction. See ya! Begeli beke. First and foremost, let me just say thank you. Zvazvino ndichikwamba vorava mukara zvazvino ndichikwamba vorava mukara na subscriptions zinopata zvigidi zviviri namadhano maviri navathu vafumbiri 2,220. You know what I mean? Casual. I'm back again with another reaction. When I come again, TN on the track. Ndiye lauti achiramba ntapasi mdale yangi, yeah. But it didn't write solo upon this massive tune. Yetreke iko wala pasa TBT edition kana bero yova kalinga manda ivanga mwa gidimbiri fumi mbiri. Ina Tshifhinga chino wabela mwa wote yova yetreke. So let me just say, maybe muraro ba gwabs udo tsanta mtodo wanga bara mkana homuna aralini anrini ukuombela rwembo rufio nite reaction karo narini doita nisite udo nisa homuna danisara mrosuka nichitoita horembo ori nikandite reaction karo ungari zvidwa zvina mwedzi yazvo mimwedzi miviri yopera ndaronzoita ndakoti hangu ndichihangwa ndada ndaposa reaction ya Chris Bang yanzi una Romeo na yenei I think ningasivya naipera na reaction na kana taro nichikwakayo hafi zvino ila yatiene na Romeo vakoruminingayo homuna ndikalo like yo ndovi andotorni bruru atingapedzi vege ndikonifurupedzisa idzo the reaction so ndichikatirini shana rukabatu vote vana vamukana vane vatonongavo ndamu cakes skuva mbadi ntanga ntambu like yo vatu vodalesa vana vamukana ndikasiva vanenda vakona ya ndikwamba vane vachikorumira vachikokomenta ka vadzivisa dzimini vachikokomenta ka ino YouTube channel yo vatonongavo obreaction ya one of the best reactor Venḓa has to offer as well. My boss, so shout out to you, my guy as well, man. Like, but what that is, man. But yo, please, mularo ba babs, ndikomela nitse mthanga. K reaction ya ndiko nitela yona. So without any waste of time, irara nembe jeneka yona mkana ndi TN Romeo the featuring Romeo the Great Word Venḓa Prince na Mwari. So without any waste of time, mularo ba babs. Reaction go did in his to what do you know? So let's go. Yeah. And I'm sorry, ne? The preferred reason is good reaction depended on the son and any tree cheaper one. So version in the correct kaya upon in the ya the version ya lyrics. So zito lyrics na jana nepaka description do na link ya ono ndo wana wala lyrics zaino in track ndidire to like in this ngombe andafanywa ndapirona nga line nanti so ndo anda chika ka screen then ndo wanda davesa kaviwe ndechikota ruchetsa. Let's go muraro babs he engedzani volume wapo ka TV zamamelo ngokuvera ndapa chimbi TN on the track. Okay, kayo huku yaona huku yaneto mechikoto tambera kule nyana so engedzani volume wapo ka TV funisa plaka engedzani volume wapo ka TV sabambelo ndopupera ndarwa chinwi funesa plaka unenzeleni kafa people very Jesus. Which one is this one? Arani underage, please. Yeah, let me say this now before Chiakore. In this reaction, I'm going to be naughty. Yeah, I'm going to be naughty. I'm going to call a spade a spade. Tungadombro chichokura barona. Before marriage. Aderena na mungana wawe ndisongo babiza. So oberera na mungana wawe ndisongo babiza. Ndroni aniko do ufini
a u khou ḓo pfhi ni o bvelela na mungana wawe ndi songo muvhidza ngori ni nga ri ho zwi amba uri wo vhidzwa mungana wawe ene o tou tevhela zwino o bvelela na mungana wawe ndi songo vha vhidza zwi amba uri a vho vhidziwa vhoṱhe so kushumisele kwa vhuḓi kwa luambo let's go na mungana wawe ndi songo vha vhidza ndi ḓa ranga zwo ngombetshedza uri ndi vhidze ya chuzi ya mbo ḓi swika eish chuzi nga ndi a i ḓivha a i nga misi tshifhinga bro like they hit harder than my mom's belt. They be like, Pafara. Darkezo. Listen. Nileverese naka group ya vhathu vale vachimbira vavanji oyo oloviva ondene ane utonga lumwe like ndiro ola muthu ane navona ungari untouchable ufriendly nga man ola swipa leli olani ndizivona uri oyo oviva ndivona uri unotonga man niri tivuri muna apo katsivi sandomero ndokuvera narwa chimwi funesa plakakomalini kafakafo before marriage. Listen. Zuno varomia va blind. Avaromia va blind. Like, bro, it's you man. Funesa plaga kona zilini. Aranji kwa manga rugwada rothero ya reply if rugwada ro faradza utonga bo kid X bo kid X bomakwa bokwesta baba vhathu vadzilini avala vhathu vothe fortunate enough zwazwino vothe vholitsha vhatshano lini zwavhuḓi itonga vhaṅwe vha ndi draga vhaṅwe vha ri asi draga vhaṅwe vha ri ndi alcohol vhaṅwe vha ri asi alcohol mara yani ita uri ni vhe paralyzed zwishonga zwezwo so ndi pfanisa ḓivha uri ndi lini ri nga tou ndi alcohol kana si alcohol ona but nonetheless asikho lapho let's go listen usikale u ḓo vha khou vhidzelela ṱaḓulu like une ḽa zwine arali ni ndo pfa thi ḓivhi uri why vhasadzi vha tshi funa nga maanḓa u vhidzelela mudziṅwe zwone vha tshi khou ḽiwa oh god ngapha vho dzi out ndi dza shit oh shit is it really necessary to say shit when we are busy coughing like shit ibe kwetshena gai pano zwinwe zwithu hayi so apana na chirini usikale u ḓo vha khou vhidzelela ṱaḓulu u ḓo vha khou vhidzelela oh god fuck me harder. Oh, Adam, go deeper. Oh God, Jesus. Una muthu. Hai. Ndi hezwi vhathu ni khou ḓiphina ni khou shumisa dzina langa ni khou ita vhuswelu. Jesu, ndi vhone. Ndi nṋe na khori ndi kandi ndi tshi ni vhudza zwo ti zwifuni mara ni isa phanḓa. Ndi khou vha pfa mara vhasadzi avha vhadi. Ari khou amba zwa vhasadzi. Ini ni khou tou zwifuni zwithu. Punchline. Chimange nditofara nditambudza samavhuru. Chimange ndi mini? Pussy. Chimange chifi pussycat. So pussy. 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 Chimange nditofara ndatambudza samavhuru. Nezwo uri mavhuru a tshi donora u guma gai nga tshifhinga tsha apartheid kana nga tshifhinga tsha muvhuso wa khethululo. So the way na mavhuru o vha hashi ngayo kha vhathu vhatswu. Na Romeo ko to amba uri zwi tshi ḓa kha pussy ndito upfi yasa zwimba inoita mini yasa zwimba inoita una ngwa mbele kwa wone makofini yasa zwimba inoita mini kana ya so zwambo Romeo uri chivesa China na Noah uyala ndo pfa ndo mangala a tshimila na vhana like a thi ḓivhi uri khou amba uri oh machina thi zwina ḓilera tshiṅwe na tshiṅwe so ndi khou sokou humbula uri zwi amba uri na after mushumo woṱhe wo no fhela ndo ḽa zwine na ḓo ri ni tshi khou spam na spamela na khamera kha musi kha mulomo wa muthu a mila zwi spam ezwi I told you I'm going to call spade a spade so ndi nga zwo tshi khou pfi mini uri o tshilesa China na Noah uyaḽa so ndo sokou pfa ndo mangala a tshimila na vhana zwi amba uri ni the great white
when he was busy ejaculating, the bitch he was fucking, she swallowed his sperms. Ndezvo zvinakwamba zvona. She's rainforest. Hoyu omukazi. Rainforest ndimi tiburi ndi mwandona. Ndinga zvo chikofa omukazi. Ti mwando uwa omukala. Yeah. So let's go. Natieno mangala ndi khaswa. Apa petu ho oma hotote. Chomukala choto khaswa. Mwezi wachene weta umbonde zvoora kama nyanyo yezo. Ndrini ndi ndere yokwatsidza uri chitu chiva chitoidzane. So omukala khaswa. Natieno omangala ndi omukala ndi khaswa. Tieni never thought I would be wet like that. Ngora chimbidza wako dermi. Timungana one ndiye no vipawo. So tieni ango via banandi welcome si. Ndikapedzana ndebo ndichikomukala ndi khaswa ngandere ndaba ngayo. Let's go. Stop. Hey. Okay. Aye man. About the way quickie ndiye lane aiti urini a squats ndizvo squats mara squats ndiyelo zvine the probability zvinofana dzisumbedza kuti kavafumakadzi vatano va 10 probability dzisumbedza kuti vatu vaviri vafumakadzi vaviri pedzi vane uchiraruwa navo vakona experience squats. So squits spelling choni ndiye chinoitira pano nita yeah. So asingozvi the word all the word quickie. So ndinga zvinamusa pano okona kupedza chiko squat ngandava yorini hey bro like ndimufara piki nandikotogwa ndikutolima zva straight. Second verse. Okay, like angiromi yachitama oreni ndine ene la out yetiene aibiza iyazvidiva tivitambisa Tshifhinga. So I love the fact yorini dzi intro dzavanoni vana dzadzi verses dzavo dzakofana. So zvamborini ndatecheresa verse ya Romeo, ndatecheresa verse ya Venḓa Prince, ndatecheresa verse ya Muwari na pfa urini ndinyi ane ostenda chance cha right urini tiene ndiyene anomuvidza. Then you will let me know ka comment section uri ndinyi ane nipfonga for real uyanga verse ya Muwari, Venḓa Prince na Romeo ndinyi ane nipfonga rini tiene omuvidza ka vanoni vana vararu. So let's go. She was like ndiyani diva mara tindivi ngadzina like ndilo zvofini nane ndisvuna rumwe vunja vatu arava kumbudza uri mugedegede ndara timudivi kamusarana mbona ndiyani mudiva mara tini divi. Let's go. Okay, ti vamwe vavidza daddy fuck me hard daddy, you know what I mean. Yeah, so hapa nono uri mini Mr. Officer like hey vana vasvitarepe why achikombidza uri Mr. Officer. We don't know. Let's go. Koda ndichimufara fara ndono diamba fara ndroni fara ndi nyito fara ndufara mara nyito yabu ya dovora rubiri vekusumbedza nyito ine ivoitea noti ngandire ine yotoitea ngayo kufara koda ndichimufara ndokoda ndichimufara you know what I mean. Casual. So that's why she was calling him Mr. Officer because she want to be farred. It's cool, actually. Officer. My nigga full house. Hey, na para. Like full house in the kara. Like yo, it's too much. Kara. Open it. Even if fere. Asurorata unotofa zvitu even though ovipa but asuri ndotokwanya ngororata unotofa zvitu zvendadomuita uzviforeya yati blind. Okay. She know I'm the king. Aye man, you are the king to be, man. You are a prince. When your father dies, that's when you will be a king. I know
ahuna hano dzula vula Tshifhinga musinga okay koda ahuna hano dzula vula koda ndi tshipanga musingo Romeo ange uri ndi mufarapiki zwino a tshigona tshiko panga musingo ya vana vha ṱangana nazwo ya hula vhana but kari for ho vhidziwa nnyi tshena muṅwali ya beba ano dzula vula Tshifhinga musinga engedzani volumu ngabo kha TV zagombelo ndo kuvhela na rwa chinwi fonesa baditi ngaka ngoma mbeni kafa before marriage just nina choose yetu yene ya vida ndine a choose ya tieni ya vhidza havhala vhaṅwe vha khou tou lwela like listen to this 3 verse then you will decide ndenyi who was called nga tieni vazidivori titambise Tshifhinga madarushika mande yarushika like enda ti muthu a tshi square hola mufumakadzi a tshi square ala madi abva like do you get what I'm saying like do ni nga zwi zwiḓivhi arali ni sathu zwi vhona ngori ti ni rwa dzi quick na iwe abva nga nḓila ine a langei a vha khou sokou so ndi nga zwo tshi khou pfhi papa madi a lushika madi nga luambo lwa musanda ndi lushika divori titambise Tshifhinga madi a lushika vana vanonuka lochiswa malinga papa madi a lushika fara vana vho nondukala hu tshi swa malinga nga luambo lwa musanda hu tshi ḽiwa ri ri khou itiwa mini hu khou ambariwa malinga zwino musidzana a tshi khou ḽiwa ri ri khou itiwa mini zwi amba uri hu khou ambariwa malinga so ndi fara vhana you know what I mean fara vhana vho no mukala hu tshi ḽiwa malinga fara vhana vho no mukala nga fhasi hangi hezwo ri tshi khou ḽa malinga ende thi ndi malinga ngori ḽa nthu ndi round so ḽi vha ḽi linga you know what I mean which one is this one people die madarushika vana vanonuka lochiswa malinga listen inzava wa makanda vakosotora ini nḓovha wa makanda vha khou sotola nyakovona nyimumbulo nikodora yakatoma na musi mukosukotodova like you know what I hate about Mungwali's voice ne it doesn't suit him bro like it doesn't suit him like ndiri kuchukana kutonga kwa mwana so like too much man uri khou vhona nyokodola nyimumbulo nikodora okay yakatoma na musi and I got to thoma ṋamusi and I got to thoma ṋamusi mukosukotodova mukosi u khou tou dovha mukosi une ḽa pfhi kha ri dovhe zwa mulovha ndo vha ndo mu ṋamela madeko we nakolewa yakoleli dove zwa mulovha okay mbumapfura nikotosuva why hu tshi khou suvhiwa a thi ri ni tshi sweat and hu khou ḽiwa malinga so ri khou tou suvha which one is this one dove zwa mulovha mbumapfura ndi khou tou suvha uru maḓuvha na zwikoshuma yasarai dadadza yasara i ḓo ḓadza ndo no ḓi amba uri kwa kuambelo kwa vhathu vha kale lune hu tshi khou hamiwa mafhi hu tshi khou hama vhathu vha vhanna vha vhafumakadzi vha ḓo vha vho lindela kha musi mafhi uri vha bike munamba ndi vhuswa u bikiwaho nga mafhi so vha tshi ḓoḓa vha ri mafhi one a khou bvesa hana wo heavy a khou bvesa yasara hetshi tshithu nda khou hamela khatsho i ḓo ḓadza so ndi nga zwo khombo pfhi yasara na musi ḓo ḓadza hoyu nda sa mutshinya a thi tsha ḓivha uru maḓuvha na zwikoshuma yasara i ḓo ḓadza na mungana wawe ndi songo vha vhidza please don't forget to comment, like, share and subscribe. This is OkrasmountzioN talking all the way from Africa. Muraro babs. I hope you're happy now. Please, I'm out here. Kezo.